Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zulfadli. Tutorial online Anda pada mata kuliah analisis data statistik. Pada sesi ketiga ini, Anda akan diajak untuk mempelajari terkait lanjutan dari sebaran ringkasan numerik. Nah, Anda akan mempelajari terkait penggunaan ringkasan numerik dalam membandingkan beberapa angkatan data setelah menyembunyikan pusat data dan sebaran data. Semoga Anda dapat mengikuti materi ini dengan penuh perhatian. Saya ucapkan terima kasih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.